J'ai dit à maman d'acheter pas ici, j'ai acheté là. Allez, on y va. Dans la mer, loin là-bas. Et après, dans la mer, qu'est-ce qui s'est passé d'après vous ? Il a mangé les requins. Sa, fo bien di solution. Mais c'est pas ce qui s'est passé. En fait, la mer, qu'est-ce qu'elle a fait ? La mer, elle est maligne. Elle a roulé l'ogre et puis elle l'a renvoyé de l'autre côté du piton des neiges. Et qui y avait de l'autre côté du piton des neiges ? Il y avait les oiseaux. Et là, les oiseaux, ils ont eu une idée géniale. Ils sont montés sur un arbre qui s'appelle le mao. Et le mao, il a des feuilles en forme de cœur. Voilà, je vous ai mis une feuille là dans le... Il a des feuilles en forme de cœur. Alors, les oiseaux, ils ont coupé les feuilles, ils ont fait tomber les feuilles partout sur l'ogre, comme ça. Et là, l'ogre, ben, tout d'un coup, il s'est dit, ben, qu'est-ce qui se passe ? Il y a des choses qui sont entrées dans son cœur. Vous vous rappelez que son cœur était vide ? Alors, qu'est-ce qui est entré dans son cœur maintenant ? Une cueille de feuilles. Oui, mais quoi ? L'amour. L'amour, par exemple. Après, quoi encore ? L'amitié, la gentillesse. Et là, les oiseaux, ils lui ont demandé, Monsieur l'ogre, qu'est-ce que vous décidez de faire ? É i fo dir amoin, oui, zouri. Alor, ousa lo zouri i lé ? Et dans quoi ? Dans la mer ? Dans un pié, pié d'boi. Alors, nous chantons ensemble. Un, deux, trois. Zouri dan in pié d'boi. Quatre, cinq, six, la tonm si so posis. Cinq, huit, neuf, la tèt bèl konm dé zèf. 10, 11, 12, li mérit in bon 12. 13, 14, 15, la pa bon fé lo sinz. 16, 17, 18 an, ou lé in zouri. 19, 20, in zour la mon shien. 19, 20, in zour la mon shien. Super. Lé, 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 lé. La, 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 la. Lé, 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 lé. La, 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 la. Déshant sa, non ? Lé, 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 lé. La, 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 la. Lé, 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 lé. La, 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 la. Lé, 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 lé. Lé, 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 lé. Lé, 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 lé. Lé, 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 lé. La, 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 la. Oté, ou lé danzéré pou shanté. La, mi konpran lékip sérié. Où tu vas ? Attends un instant, ça c'est qui ça ? Mais ça, Léna, ça. Ah là, Léna, t'es là-bas. Bon, vous permet à moi de remettre ça bien comme il faut, hein. Eh oui, tu l'as aussi. Alors, kosa sa ? Ça, c'est quoi ? Des baleines. Est-ce que vous savez ce qu'elles viennent faire, les baleines à La Réunion ? Elles viennent manger, oui, elles viennent manger, elles viennent chercher de l'eau un peu plus chaude. Et elles viennent faire quoi ? Elles viennent faire des bébés. Qui c'est qui l'a dit ? Voilà, elles viennent faire des bébés à La Réunion. Je suis allé, c'est la dernière. C'est la dernière. Ma première. Je suis allé chercher des gens et les gens sont venus sans moi. Je suis allé chercher des gens et les gens sont venus sans moi. Je suis allé chercher des gens et les gens sont venus sans moi. C'est quoi ? Qu'est-ce que c'est ? C'est des cocos. Lorsque vous montez dans un cocotier, vous arrachez les cocotiers, et les cocos descendent. Voilà, ils descendent avant nous. Voilà. Tu as fait de... Monsieur. Monsieur, on a fait le déplacement juste pour nous. Oui, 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 oui. Merci. Merci. Merci, monsieur. Vous nous accordez un petit temps en plus, hein. Merci. On reviendra avec d'autres professeurs. Merci. C'est gentil, merci. Beaucoup de jambes sur la place publique, c'est quoi ? Non, c'est la pluie. Elle tisse tous les jours, pourtant elle ne s'habille jamais. Elle tisse tous les jours, pourtant elle ne s'habille jamais. C'est un insecte. Une araignée, voilà, c'est ça. Alors, je vais vous poser une question, il vous faudra lever les yeux. Je vais vous la dire d'abord dans ma langue régionale aussi, parce que j'ai une langue qui n'est pas le français non plus. Petassé, va petasser, mon aïeul, il a jamais passé. Je vais vous dire en français. Rakomodé, toujours rakomodé, mais l'aiguille n'est pas passée. Qu'est-ce que c'est qui a l'air d'être raccommodé ? Voilà. Quelque chose qui est blanc la nuit et vide le jour. Qu'est-ce que c'est ? Blanc la nuit et vide le jour. Non, quelque chose que vous portez. Les chaussures. Voilà. Bon, bien, je vais vous en poser quelques-unes aussi, si vous voulez bien. Moi, je viens de la Guyane. Il a gagné des cartes postales de la Guyane. Vous savez que chez nous, c'est le pays du carnaval. Donc, celui qui gagne, gagne une photo du carnaval de la Guyane. Ok ? Première question. Quand ma grand-mère se déshabille, je pleure. Très bien. Ah, ça, vous allez le ruiner, là, c'est pas grave. In kou dèrièr. Mé bon, èske ou fé gardien mon basin ? Le sheval la di oui. Oté sheval, kadada, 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 la mont ziska le basin. Mé si sheval la, si sheval la, kadada, kadada, la mont ziska le basin. Ariv dovan le basin, la mèt la propté partou, la froté, la brosé, la tir dolo sal, la mèt dolo prop. Le basin té prop. Kriké. Apré sa, la fé son gardien. Mama, a in moman doné, solèy la parti kashèt dèrièr la mèr, zétoil la ni ranplasé dan le sièl, fé klèr la parti, la limièr la parti, fé noir la rantré. Kriké. Mi èm bien sité osi le bann zinvité ke la sort dan zot péi la mi sèt ané. Alor, la Guadeloupe avèk Luc Hubert Séjor. Retard pour La Réunion. Na Jocelyn osi, Jocelyn Lakia ke va reprézant La Réunion osi se soir. Le travay bann marmay, sété invant dé sirandane, invant sink sirandane. Moin donn azot in ti pé dé, troi sirandane bann marmay la invanté. Kosa in shoz ? Alor, si mi di azot, in avion de shas i atak an trèt. Kosa i lé ? Ah ah. In avion de shas i atak an trèt. Pli gadianm ke lé gèp. Papang. Zoursin dan karo d'boi. Fasil. Tang. Dantèl, le rob mon gro momon, i fé le tour lil La Rényon. Non, pa la mèr. Lékim la mèr. Dantèl, la rob mon gro momon, i fé le tour La Rényon. In loto, i roul dousman. Pa léskargo. On diré mi antann di. Torti. Apré, lé fasil, ma alé dan tribinal. Solman, banna i manz amoin kan ma lé mir, zavoka. Ma alé dan zardin La Rényon, mé akoz banna i di mi voyaz. La voyazèr. Ou tap dan mon tèt, mon kor i tranm. Tanbour, djembé. É la, le bann désin, mi koné pa si zot i voi, mé le bann désin, fransman, lé zoli. Lé vréman gayar, in. Sé in super travay ke bann marmay la fé. Alor, kan ma lé pti, mi san pa rien. Kan ma lé gran, mi san parfin. La vaniy. Alor, in dernié, shapo mon granmèr, koulèr lamour, i donn lanbras zèrb. Shapo mon granmèr, koulèr lamour, i donn lanbras zèrb. Flanboyan. Zot i trouv pa sa gayar ? Moin, an tou ka, mi trouv gayar. É mi èspèr ke zot va alé voir. Mi èspèr ke nou va avèk Ansel pou mèt le bann désin sur le site l'office. É i fo alé voir le bann désin ki va avèk. Mèrsi pou bann marmay. In ti interlude, parske mi trouv inportan de prézant lé ti vidéo dé zanségnan. Na in gro, gro, gro travay é mi na a kèr de mèt sa anlèr. Sa, sé grande section. Grande section. École Paul Herman, le MAC, moyenne grande section. Kan lé gro momon, la manz sèt koulèr, kisa mi lé ? Sa, larkansièl. Fwa blé, mouton blan. Kisa mi lé ? Sa, sièl blé èk nuaz blan. Kor blé, sintir blé. Kisa mi lé ? Sa, bâton des dames.